Mel te nofu ai, e tua le whakapau dea, o i o ngaro fo i au le whakapau. A guia e whakapau toa, o ai whakapau whana ina i lātou. O au nei le toi tū ma de ola, o le whatu tua mai a tia, e ui lava i no, ai ola lava ia. E tangata ola uma o e whatu tua mai a tia, e re oti lava, e o i le whakapau. Awa le atu atu vale o tau loto, ia o tau whatu atua i le atua, ia whatu atua mai fo i a tia. Tele mea no fai ni mauta rukta ma. E le mawhai e le oti po le ola. Po a ngeru po a rii. Po e maralosi. Po mea i neona po. Po mea atari. Po le mawalunga po le loloto. Po se tasi mea na whaia. E le mawhai e ia mea na whate e seina mai tātou i le lofo le atua. O loo ia ke riso Jesu ro tātou a rii. O wae de aiso, tātou e ola mo ia lava. E reo ti foi se tasi mo ia lava. O waa fai tātou te ola. Tātou te ola mo le ri. Pe a fai e oti. E oti mo le ri. O le nei pe ola. O le ri tātou. O waa le mea lava leo ma diwa ke riso. Ma wa toi tu mai ai, ma wa soi fu ai. E ia whai o ia mari, i e oti atoa ma e o ola. E whawhetaia le atua ni ta maro o tātua di o Iesu ke riso. O lera whana fo ina i tātou no lona lofa tele. Ina ia iku i whamo e moe o ola i le toi tu mai o Iesu ke riso na e oti. Ina iku le tofi e le pala. E de aise de ano o iai. O ngango e ami o tonu, o i lea au lea tua lea. E lea toi o fo i a te i lātou se mea ki ngā. A o pe i lātou e roti de manatu e manea. O lātou whak mawai e peo so lātou mawai'a. A toa mo lātou mlange se atu. Pero la kapatia ai peitai o iai la tonu la tumanuia na toi asa mangi pa pe foi ko io ainga no le tu tere mo ni tu talangi leo to ai tau nu mai le sa. O le atari ia po uso fo ia tal. Ia wa no fa mo boy nei aso mo fa ba blava.
maluka eu, pamut.
ai manfutia mantua I pero maliu Yesu. Amen. Alima, mana ye oleh tako. Aduh bakas, awak dah mak punya. Saya tako, ay bakas ni kaya. Dia dah suruh kau sana. Awak cepat dia. Stop. Halo, fuck you. Ang kulay nila yun. Kau ni ada makwa. Kita lu pada aku ya fakti orang saya. Kau ni bela kanga tu. Yo. Kau yang makwa. Kau foi lagi. Ya dah mu. Sekali aku kau kasih mak. Kau sikit. Mana? Halo. Ya ni umi apa ni karo ya. Kau coba ni makwa. Kau mau aku. Kau mau kau Malaysia Madinah mau Malaysia. Ini kau Sudah Madinah ni. Kau ni kan. Mau pasal, mau pasal pangan. Supaya dia. Kalau saya kau ikan aku. Aku cici orang waktu waktu. aku mau aku ni kau mau kukiman mana? Ya. Ya. Hai, malu. Abi kau makangalung. Abi kau makangalung. Abi kau makangalung. Kako ay patas. Balik jalan aja susi na ay patas mulu langsung ya ma oil tidak. Ya. Boy itu baru sih tidak. Sebagian malu oleh Yusuf Bawari lekin. Yoi. After kiri dah. Iya. Ambil kau makan. Sa all planner lum warang Betul pak besi rumah kami.
Saway ilungga
Tutu maya le moli matangi faapupula mai le ala ia tuai le nei folaunga pelutia ipua valene folaunga luta I fea le nei vasa o te tuva e luona o e o lo tua o te savali pea o te leto e te pai tua po alava ni mala o matangi mafa ele mafai ona malu e lue ai luanganga uana oe o te wha moe moe I ai ia tau I manu e folaunga au noa ma le wha vai vai lo mato tama oi le langi tu maya le moli matangi faapupula mai le ala ia tuai manu le nei folaunga
se mea e whātauva'a. Ai e ngase ai lava le tautai whātamala. Po ani atu malunga. Mamana ona olo ulo tot. E hui mangalo ya te oele atua. O le tautai poto whai alo fina ngalo. Ai leo sau tau anau. O leo te tangi atu ai. Malo loto whanau na. Lo mato tama oi le langi. Tutu mai a le moli. Matangi. Whapupula mai. Le ala. Ia toa ai manu. Le nei. Folaura. Tautai o elai atua, tua. Tautai o elai atua, tua. Tautai o ele te aisha
to see your fiber. Manatu malangona, olea sola, la lupe mapumaya. Maea onganuela, ole foe safatingi letai, faamalo faafetai. Hey, so kasi anil lain ni saya ya na papeyo ng tatu fight dia tatu inga man so dingel ni saya Manolo tato di Paolo Yesu Keriso patalo patu da betua ya sabangi da de foide po io ainga pot mai le tu lale taiao patalo patu foi po io lo fenga wenga me se foi na malo na ya mine ya te da de foide na ia pola ma lo lava de soi fo baua ma de langi ma ya manatu e a batata to sauninga ya ai ai tonu de a faina pe a sa faiba faita to sauninga nei o tu lunga e bona o tino e dengi ulu ya ai pala watu mal falo tele o vaya tu va tasio tato loto manganga ya tato tapo ya tu ile tua Tene
pulona ma le nuu na whātari. O le ala i le vai i tala ane o Ioritana o kalilai o nu ese. O le nuu sa nofo i le po uli o lato i loa le malama tele. O i lato fo i sa nofo i le nuu ma le ato le oti. Wa alua i le malama i ate i lato. Ke o tātou te talo. Le atua siri e selo mātou tama e whaavau. Ua poto mai lau whanau i le nei tae au fau. Mātou te si atu vi inga ma le taulanga o le whaafetai i la ua fia ono lo walofa. O mātou au lia manui ai i le aso fia o le atali i a Don. E ui lava ua ufitia le a inga i lau pongi sao na le vana au pa ia. Ai mātou te na ngona pea le fia ma le fia vi ia e o mātou loto i la ua fio i le nei tae ao. Awa mātou te tari tona e te lea tu la fo ina lau whanau. O lea lava o lo ngadue mai pea lo wanganga i o mātou loto o mawhatia. Ia ina ia mātou maua le malosi. Maua le fia ma le oli e whao au le wha moe. E peo le fina ngalo ai. A le nei aso ma le nei sao ninga le tuae. Mātou te talo i la ua fio. Ia awina mailo wanganga i o mātou lunga. Ia vea le nei sao ninga o pesenga o mori mau o talo sanga. Ia ma le upu ma whana foi. Ta wala mai loa lofa fide mu mo le tinaya sao mangi. Ia ai mai se foi le po ia aingo o poto mai. O le mātou te talo lea le tuae. E ala atu le suafu mo malu Yesu Keriso lo mātou li ma lo mātou whaola. Amene. Tātou pese i le atua pese wa sao nia la o fai pese.
atu mai whanau tele, sungula wao ia le su, ia awai whangaina o tātou tālusanga. Mero whanau lava. O le tātou talo. Le tua sili e se lo mātou tua. O le atua o le langi, ma le lalo langi, ma mea o malava o iai. O le atua oe, e le ai sou a matanga, e le ai fo i sou ngā taanga. O le atua o vi inga, e pese ma aleluia, te ngata soifua uma i le lalo langi, whaane atu i ate oe, wa o le atua e tumu i le alofa, ma le alofa muti vale la vaia. O le atua whaamangalo, te whaamangalo i o mātou se mo mātou whaale tonu i aso uma. Wa o le atua e tumu i le alofa, ma le alofa muti vale. Mātou mōli mawina lo wanga le lei ma lo alofa, whaamaoni ia i mātou. Ona le nei wha moe, sa tu ina atu i o luma. O whea se aso, mātou te toe wheiloa i ai ma wha mawai ai le atalii, o e vala awina. Whaftai le tua, o wā o mōli mawina le nei tai au. Poto rou a inga tup, a inga tamari, tu te tele mai tu taulangi. Se I mōli mawina le nei aso, o le aso e whamawai atu ai I ātāna. E mātou te whaftai ai I lau fio lau mātou tua. O wā sawa aia le loi mata whaanoa noa, ona o lau wala au pa ia is, se tasi o le whanau, tina ia saumani ma le whanau, ma a inga a poto. Hai whaftai le atua, mātou wa aia nanga wa e tu ina mai, pa ia o a inga, ma I mātou umalava. Mātou te whaftai ai I lau fio. Mai moni lava upu o lau fionga le ari ie. Ai ei ni mea mātou te mana na o iai. Ia mātou vala au atu I ate oe, ma tui atu I ate oe. Awai le ai se mea e whaingatā I lau fio. Whamalo, whaftai le tua. Le whaamoe na tui nā atu I o luma. Mai le aso na whaamawai atu ai I ātāna. Na ia toe maua se wheloa inga peo na iai le nei tai au. Whaftai ai I lau fio awa. E le masalomia wo e sau nia mea uma. Awa le aso fia o Don. Le pa ia o a inga. Ngā se senga mga o onga a wā le aso fia o le atali. Bi iai ma whaafitai a lau fia le nei tai ao lo mātou tua. Se tai ao fia, tai ao manuia. Le ai se mea ngā se vale la mātou vaai ma le mātou whalonga. Mai au lava ia I mātou na whaafu ia tu le vi inga ia te oe. Aua o le atua o vi inga. Whaafitai ia I lo wanga de lei. Ma lo tausi mai ia I mātou. Wa lai na whaataunu ina le ne yaso. Le whaamoe pe tu ina atu I lau fio. Tu mawat pe ia te oe lo lama vi inga lo mātou tua. Nei māsa uma. E o le whaavavau.
le ali ia lo mātou tua. Tu ina atu i o ruma i le nei tai ao. Whai e ia umasui, whaleo le nganga. Ina ia e soasoan mai. E awai whaatasi le nei wha moe moe. Wai nisi o tangi mai ala o le awai. Le nei aso. Wha mawai atu ai i a Don. Ia iai le nganga o lau fio. Ia mātou tau whai maua. Le nganga ia malamalama i mātou. I le iunga ma le soifua o mātou soifua maolai. Ai au lava ia i mātou na nofo le tangata lava ia. Sau niuni ma tā pena pena. Le aso mo le teimi e te vala awai. I le ai lava se tasi e whailota. Nea li ielo mātou tua. I whaavanoa se nofoanga mo Don. Ia sao whangā le whainga malanga. Ma ia maua se vi inga o lau fio. E ala i le nei aso i vi inga. O mātou saunia mo lona aso fia. Tu ina atu i luma o lau fio. Whaamanuia le pa ia o ainga. Tu te tele mai tu taulang. Ia lātou maua pēam. Lea nganga tu whae ma soasonia. A wal whaatinonga o whaamoemoenga whai te tonu ainga. Ina ia maua e te ngata uma le fia mai lau fio. Tu ina atu i lau fio le ali ie. O ani whale tonu o le atari i. Le vā whaafenga iai ma lau fio. Ai maise tina ia saumani ma ainga. E whaamangalo. Mātou tu ina atu i lau fio le li ie. Steimi ma se tu lau le a mātou whaamawai atu ai i a Don. Ia mawai le manuia. Whai malanga atu whailoa i ma lau fio. Mātou whaamuri ma tāpua i. I le manuia mai lau fio. Whaamanuia i lau te mao le ngā luenga ma le tinao le ngā luenga. Ma le au whai ngā luenga. Maua pēr mawhau whaunga le lei. O wāle te ina o le ngā luenga. Wha mawhana whana i pa i o a inga. A meise le vā pēr loai. Tonu o le ka le sia ma le nu. Meise o a inga. E tupu maola lau whi au ma lau ngā luenga. Whao ngai nai le soifua ma le ola. We tu ina mai ia i mātou. O le tatalo lea lea li ie. Tele mea li tae le mātou tatalo sanga. Awa mātou wha moe moe me wha langolango. O lau fio lama. Te wha taunu uina mea umalava. Le i o i ai le talo sanga. Aia. Whaamanuia mai nei mawhitanga. Tu ina atu i lau fio. O ni o mātou whale tonu, mo ni o mātou se. Talo i e whaamangalo i mātou. E ale le totu whai o Iesu lo mātou wali i mo lo mātou whaola. O mātou te talo atu ai. Amen. Ai. Ia, o le awanoa le nei o te tui natu. Pa i o ainga, o au mea mai. Ia, so se tasi lava e fia. Whaise mori bau, tu saiba le soifua. O tāni, ai wese whaid maftanga. Ia, e whai u le mori bau le tina batui a Saumangi. Ia, le awanoa le nei tui natu, ma rau whanoa lava. O ai lava e fia whai mori bau, su mai inu badei. Pamon mori.
lau whenga renga pa ia ni tū. O tō sāmu whainga tā, ia ni ua tuia, i ngā o ngau ulu iai, i rātou tau iai re tūlanga. Ai, sila muli mau mo sutua ni pele ai a tau. Olu sawari pali mai e asi. E wa ai mai ngō tāni a au mai mau. Māria whia maua. O māria whia maua. Te siri lau ma whawhau. Tēnā wa ai tāni a whia maua o walewa. Ko e ngā malanga whia maua. A te tai tonu e le i o mai a whia maua e asia. A le mea nā e o whairo roto. E le ma whaina le whapea mai tāna mam. O māria whia maua. E mai titira sina whamatalanga mō Suilefaiga ai. Ai ono whautuanga mō sio mātou tina. E uma o nā tātou whamawai a tāna o te langona. O le ai a te oe. Le misi o tāna. E whātu kuma i fōi a oe mam. Le ruma futanga. Matama. Ai, sila whia o mai le pai whi au man ne whapopotonga. A ui rai langi dam. Leila se mea la tue popole ai oi. Whawhetai lawa i lau angeru. Lawa i runga tato angeru o dam. O le ata talo mai ia mo tato. That's very true, Mom. E le se mea se se na whai a dani la langi nei. Na ona ti ngā. Ma ona mawhitianga. Lea u whaamarolo. E lea tualo nā tari. Lea hua le ao lea tua sio tato pele o tāna. So fia lalo roto mam. I ona fia fo lea o sio whanau. I le tō mawhitanga wa atu ua nei. Ma tā api. Ia ona mato wō lea a tu na oe ma sio whanau. Ne mea foi o watu amo o watu mai o le tue sau e asi mai oi. Ai o te tatalo mai pēr mo o ta mam. Mana tua o le tata. Ia e roto tele. Ia e vivi le tua te mi uma. Wa yo na ao. Se tato pele o taha. Ia whawhetai tele lama. Ila o whenga runga pa ia le tua ia o tōta whanga. Mo dan ma sio mātou foi a inga. I taimi wa kia i mātou. O na o le tō e sea la tari i. A le loto ma le anganga e tō. O na o dan. O sa whangai o le whangai. Ia i tōko tere o le. A se usura pese. Savali pea i luma. Savali pea i luma. E whanua e maunga. A o le taununga o le o la. O a lava tinga. Lava le faa vai vai Savali pea ilu O Yesu ala tamai Na o se fautuanga Au ali pea o mana O le nofo i lalo O le toe fo i inu a wha no Oi la uso e Savali mai ai lo
wali pea iluma. O Yesu wala tamai. Tele o to sumai masala amai de afunale o toki afunale na paia le tua ani foi na tatou ainga uma o goma o me mai ani foi tina o mo pero no sei fu la de leitina la leitina ai Love you, Mom. Ia, lo lava le mamalu le au pia, mai se o le rangi, mai mauta ngā oli, tulo le tula. Ia pai lava se mo le mau, e winga i le atali. Le tau sanga e tasi le afe iwa se lau fitu spu tasi. Ia, na ia nei lo matua i tonu le ai o sata o. Ma o le tau sanga po i lea. Ia, na pape nga o na. Ia i ma maputa ai ma pana wina ai ia. Sefululua, sui, tango. Malitina ya sa mani. Uli nei tama. Uli alito aina. Ia. Nai tamai sia na. Tau maya uli nei aina. Ia uli sunga ya Sefululua. Ia male sunga ya Pasiliva. Tau maya nei lo matua i tonu le aina. Sefululua. Amu ia lawa Sefululua ia. Na o Yesu ana la mafuta. Ile tele o tau sanga. Mawale. Le va ainga sa va ai. O le fia. E fia Sefululua amu ia Sefululua. Na o Yesu ana la patas. Ia. Sauman. Ia, na lupa mai ale tua ia. Ia le tau sanga soi tua Sefululua. Pata si mai Yesu le nila na. Au Sefululua le ani le tele. Le ani tinga, le ani tele o. Le ai mau mea e. E feta hui ma. Paksa hai pea ma. Tatou ia so uma. O te paa ia ai na wau ia Sefululua. Ia, mali Yesu. Nasa o mani. Ia wo o le taimi o le ali wa lupa mai a Sefululua. E ulawa ntinga a wa o e sili atu na ona. Le mea wa e inu iai. Una sa e pana ui. Ula o mo mau ia Sefululua. Fia lawa ia lono langa. Ata sau e wasi Sefululua. Ta te whaapona mai le tala wa pa wa leo memna o Sefululua. Ilesa, tala. Ilesa. Tala, ia, o mea nao, fia tula ia ia moli mau sine ia tali. Ia, awa o Sefululua o le ali o ainga. Ia malo whaaloalo lava. Ia manuia la malanga Sefululua. Se usula pese whaamolmole vine moni tau tasi. Tato usue, poso ono oli. Alofa moni, ioe. Poso ona oli lolo toya ye
Testi. Malia tu lava tato au fia. Me se lava tato matua whaleanganga ma lau whainga luenga. Ua kaule lava malu se tua ini te upa ue paku le malai. Ai tau tala lava mal whaaloa lo nei tae au. Ua mause avanoa e whaisemo le mau mo taon. Tano la veia uma sui o le whanau o lo tina. E whaisemata mo le mau. Ana sa matou whiola whaatasi ma saumangi ma sui ma la whanau taile ai. Ia, whaisemo le mau nei tu aso. Le ali ina fōa i mai. O ia fōi na tu e aveseina, saumani. Le whaia so tātou loto, whai alfi na ngalo le ali. Pawale anganga ia, maua oele, lo tele, on site. Ka fia ina pia oe, wa i ulava lau tau singa ia tāan. E te li whaatamala i tau singa o tāan. Ole, alol matua lea, sa mani matango. Sa mato wa ia ona winga maadia ia ai mai le loa. E una handicap skama, wa tu lava tae au. Ole, ala mol mau i antaan. Po le ale leva na mato leo mai, a me se lava o le leva ngau whiaruai. Whiaruai solo i le mea ma le mea ngaluang. A sau e lo lea e taon tangata. Ta umalo ngoa malo whai. Ke le lola po se e kia antaan i abatu e tā la po. Kua o reanga a sau oe, e sau mal pepa kuki, sau mal tā la, sau mal whangwing. O mea na e mai tanga lo of pea sau. A wā teimia e whapea i taon pola, mas kakala ai le tā la. Kua le fia pula mea taon ia oe. Ai, e a teimia tsau ai, e le tā la, ai o watu lan tupe. Tupe la na e le tu ue lan tanga. Ai uelo na lima i le mwhaina ave seisi. E loha e taon lea whai o tupe. E loha i e tā la, e o loa sifuru, loa sifuru. Mena i loha i le lei o na mawhau whau. E loa uma i e tangato le ainga. Po le ale lewa na o. Ai o mai e loa lei lawa ia. O te langona i le ngang whaatai le nei tu aso. I le taumani, le tina saumani. E mese sian whanau. Ono le tau singa o taon. E le whaingo fie. E le whaingo fie. A le moni au le lofo saumani. Hoi ua e al tau singa ia taon. Ma wafoi na malos whaafowina. Saumani, whaatai lava. E foi ana na umole ola tango, soi fua tango. Ai pele ia ielo na teli ilea. Pe on sau non tina amtua tilesa. Ole alo li ilea on ngei a inga, ole suli. Ole suli, ole a inga nei. Ai whaatai tele au fia, e se le maa nei ole. Ole sau ninga o tano e umole tamam tina le whainga luenga. Ia me se tato tina le o mine o le van ngā lue ma. Tangom sa umani. Ai whaatai tele ala waidi. Ni nei aso male, o tato maftanga. E leise me, e pole elo taloto il malanga ataon. Peon fai mai i mol mauti lesa. Matina ma. Fia aia. E leise tangata wha noa. Fia. Wha ali mai an fōringa lon fia. Lona loto mama. Lona loto mama le yo mai tangata fai toa. Wolevan wha pia mai lima. Wha kutala. E le pole aia po ai tangata sau. Ia ai, mana o ai mai tala. Mea nai, a sau tangata il fale nei, fale o. Sau ma le oso. Ai sau le si oso. E te alu ai le fia pulak taon. Ia ai, whabonei lava aso. Whaftai tele lava maa nei ele. Matango fie o le aso taon. Le lofa mai le li ima le nei aso matango fie mea uma lava. Le ngata e whaftai a sau mani. Hau sian whanau. O lote, ma sion tō lua. Ai lima mas whanau. Ai meise nei tangata ma lava ni e nofo i neima. A te eula tō ainga. Whaftai tele e lo tō alofa ia sa mani mataan. Whaftai lo tō alofa i nei tamaititi.
Ia, o lo mo mau lea ele umi. Fa le toile ngang fa tai mo lo fia tele. Ia, o lo moli mai lo fo emi sa mani. O le mfaina lava mai o lo il fan mai. A lo moli mai tele ona lo faanga. Ona e masani a ien sau e asitan. O i tile ngaka sau e lesi kupe. Sau ai fa akatan ngaka leo emi. Ele se skala a sau anga al polit kanga chips por pepkeki. Ya o lo mol meuna no faanga mo el tina ya mo pelo lo tele. Fia out fanon no. Fanon no le lava to tele se fa nau. Ta tu te mafute nei. O lo mol maulea. La ngonda ile ngang fa tai nei aso. O no matango fia o tato uma wa fa no tato teimi. E o mai tato te celebrate inga le aso fia o dan. Ya, ala usuro pese. Ya la fa mai tina usa pese. A wole to lele leo. Ali tina matangi wole to lele leo ala tom fai. Tina ka mai ka pese. Ape se vai ta fe e fi le mu peluti anei ile so ile olangane o te moli maupea ele ali atau mai sa tani lona sawa o te leto i lalo i ai te pi i maupea ya Yesu le ali o ia te malo sia le ali Wani mai tato ainga a me se fa nau ele le li polale ave se o don matato polafo le pele o don fe mai a ele le li a wone mate la tato mul mau pe pele a don fa pe tato mul mau ele le lava o ele li fe mai tato pi mau le li o ia tato te malo lo si ai ya mania telele sauningo maliu tan mania o do ma to falanganga la fenga luenga mania foi tafta fortina ne mania o tato ainga umalava on fayon tato potpoto ya meche al tato tina sa manuel fana so fua ono Yesu salole a mamalu pe ia le to le o su mal tatu te tai o sauninga ya mai se foi le pa ia o la to ona malu au tafa le sua o ya mai se no fa to le kalesia ya mai se ai mai o so matu tina o si o tatu tina fa pelpele le o te tilo atu o mawala vai el fia ina wa una foi mau fa long atu i pespesenga a angelu le ongalo lava ya te au le si ufonga mali o le palitua ya mine a mato nga lulu e fatasi ia fio anga nei o mapu usoli ima tau mafalofi
pa ia o petalainga i le lātou tua whāma upu ia te oe le tu au. O le nei i tai au maro tura i atu. Ia o te manatu o lo whaafonga mai le au tautua le rira o tāna. Sefululua. Na au toa i taunu mai lava mātou wheloa i ma nei atali e whapena fōi le lau te lenga o le nei ainga. Au ia nau taunu mai le awhia iwa se lau walu sefulu ma le rimba. O le māsani la mātou ia po le lau te lenga le nei ainga. Ao mai e a foi nei, e mori tai mai se mea tau mawha, se mea tau sami foi e tari ele sua tango ma sio mātou tina. E nofo atu la, o taimi a tofu mpea na saunoa mori mauna momo. O le taimi la bata te tofu mai ai tu tonu o le whale oro, iai ia tango ma whale tua ia sa umani, ia e nofo mali nei ali i lunga le moenga. O i foi, e sui umala ba tani ngō tangata e anga i mai i. O lo ura ingoa e whongo e le li lema maro wata li i ua maranga tuiwa. O te tofu mai leo te tonu a mai tang Samoanga. O Saunoanga ro ingoa whamuli mole. O Samoanga se tatala. Pe ana moli maulu to ateli. E ira mali me pe i ta ua e lo matutua ni. Mali tanga pepa whaatau e tumu i tanga pepa. O le amio le li lea. O te saura te tonu se i mai mali tanga pepa. O pe al panungi i le fai ai na puta. E milo a e whala la mai lore tala. Ava ese roe tane le pepa ila lea. Ai mua tango atu e mai tala. O winga ia e whaangaronga tā tele ia i mātou e mwhaiona mātou o mai. Pesa wali atu a foia o mārosi tai. E alua tua marangatanga pepa e whai ila na puta. Ia e fia i parungi. E fia le e whai puta i mo meo tanga pepa whaatau fo ia. Ina ua alua i wa whātau tolia le atari. Sorry. Paulava o le whinangalo ta mau le langi, peo na mori mau nisi. O tānu. Peo ko meti alo na iaru le no whaanga le o saunia le ri. Mele i tātou marama le iai. O tānu. Tau le whaiswa masindonga o tānu. Peo ko meti lava ia i la whioanga ta mau le langi. Ia wana wau tau si la whia mau mātou i loa le tūranga o le nei li. I le su mai la o le sunga te tai o le sauninga mau na maru au tafa. Ia e mese fwoi sio maa sio tātou tina. E whaangarunga tā ia tātou. Ai o le whautuanga mara o mori mau. E lei ase me tātou te whaanono ai. O le aso fia le nei o le atali i a Sefululua. Wa o le sinao na ingoa. Ai a umalo te sauma sai atu le atali. E ata atu ai au ina tātou te iro ai. O la e mamā le mā whau le nei atali. Le ai ase mea pona tia ai. Tātou a inga ma le mamalu le tātou au whio whaatasi mai le nei awhia nei tai au. Ia o le anganga le nei ainga. La ngona ro mātou whanau noa. Le ale tā ua lava le lona ona tua a. La mātou no whatautua le nei atali. Wa pe me mo moana e mo mua whaife au i le whaasoa tina tātou a inga ia toala, ia saumani, ia lona lua loa o me ai a le atali ia tāng. Ia li nei la aso ma tātou wha moi. Ia tātou tuu lumo le atua. Pea na saunoa tātou tai. O le aso fia li nei o tātou o tali. O a mea umai saunoa tātou tai li nei aso. Le o tusi lima e tātou ainga ma le kalisia. Tā pena mo le aso tātou o tali. Tātou usta ia mea uma. O a mea ua saunoa iai. Iai mai se foi le fono whaapipi foi ia mo le mau le au angeru mātutua tātou ainga. Ia o le anganga na nei ainga. Rofa mai le atua pule tele, a ho isia pele malosi. Sunga tai o saulinga mo na maru au tafa. E mai sio tātou tina. Ia oro maua pelo na malosi. Mātou te fia lava, mātou te whaatasi maia. I fuafuanga whaatino o tātou ainga i lunga nei. Ia o le tala lea ma le mori mauli nei afi, nei tai au. Ia rofa mai le atua whaiwina ma le manuia. Ia tātou fuafuanga le nei aso. I le suaf pele o le li whaolo Iesu Kristo. Amen. Tātou ainga leile tua.
taimi uma. Ya, malu foi ele. Sunga whawhingainga. Ya, tina le ainga. Ya, lau sirfio al whalunga nge le ainga le saungo aku. Ya, kulou le whawhanga kako ainga nge kular kai au. Tupu mai e foi. Kau penga whai pia sau whamkaranga ngā wau kere kiki kongon mako ainga. A o soifua se o koma e whai mako aso e ngofo ri kama rea o ke pikia la sa ngā wau ke mua mua e avera o le umua le. Whawhengai ngai atino ke mua mua iei kalale atino. Alu mawir kalale ata. Alu mawir kalale ata. Ikero alu mua mori me whawkai a ueri o ko ure karisia. Malu le ainga, malu le ngofako o nge kular kaya. Ali i whawhengai inga fo i kaulangi e leri. Fio fo i sio ainga sakangu. Paua ka e walau e tan, bai walau pola. Walau mare ngoa, walau pola. O pola e mua ka, whaksote e me mua ka ue pola. Awa o pola sa wan mako ainga. Paua le ka e fasi e umamako. Ele alo aku ia pola i nguka kakangi. Kulau e whawhonganga. O ke piki ala sa o ke ngofo e tamai nia. A kala ale so kamai ia. Maku o fole loku sa ua ai e tano e. Ia sa ua e mai umama loku. Ia e la sa o lea kala so kamai lo ke moe le ia le whelua ai tano le wa ai ia. Ia. Malu ka ko ainga nge kular kaya. Tupu foi mai. Whawhengai ngā reli. Ia whamangalo foi lea kari i onga se whalong ka fo. O nge asu. Moria koe whawkai so ki ngai me se so ko whingi. Nea ko whawhingi. Pio. O ke pole o ea kankai mua kau e tāna. Whawkai kere lawa mo lawa ngoa. Tān. Mine whawkai fo i ake oi. Lea ingangi. Fo e sua lea ingangi sa uma. E se sua rwai whi au. E se sua e apola wha mei kara lukinga. Ave mal sua mine. Ave a sua mine. Mole koe lea nganga whawkai fo lea inga. Sa koala. Ya. Le kiki. Ele ngalo o ia. O e whamakua la inga ngei. Mau ke awa fo ia ke oi. Whai whalei ka koa inga. Ka kangoa ia fuk. Whai poi o rua. Ia ngā i mai suafan ngei la inga ngei wa lewa kele ri kiki. Me se foi la fia i a kaukas. Ka kangoa ko. A kakangi. O fia kau asuinga foi le vai ka koa inga ngei kular kai au. O ke fia mkai kau le a foi fia vea foi ka kou sa rea. Ka kou sa fou le. A ngā i mai a. Ia. Manguia kele sunga whawhengainga. Ia lom kuang ere mga o umisi se o le whangau nunga. Ia ok. Whawkai kere lawa mole. Ia vangoa. Ia.
Pauau. Maria la usa fai aku ia na o. Te tula i la mam. Mano fai tete. Na malu mai o. Ta mama tina mai siri. Ma malu ni. Fai fi au mo la tu fai tua. Ia masalo tu sira fia leia. Ele ai se. Ai fai peala o moni mau. Wa otan. Ke do la vai le sa o moni mau wa de do fai se upu foi la e pinga. La fia ai fai peala o moni mau ma fa kasinga otan. Otan. Fa nga otan la te furong a pelila. De do pi. Ke minge. O nga kausanga wo ya ke minge ma mani wai. Wani ma fa. Wali ma fa kausanga otan. Tasi la feiva se lau. Pitu tasi ka whanga wai tan. Mai la mai ngā taimi. Ai ai ale taiminga. Ta mai ai ma ngofo i pale mai pe tolu ma singa mai ai pea. Ia, te sira fia wakula mai e se foi lau vaai. Pe e te tulo. Pe ia e ola lau ta mai he ni kepu. E lau vaai. Kiro kua. Ia, mai do fo mai ave ma o le fo. Ko rua ma ua o ia ma. Ia, fai loa kui. Te kulo ia o sol ma. Fai kui o sol ma. O vai a kulo. E sa oa e ma isi au kama. Ka o rua e roi ngā. E ma i tāne he ni ke. E wala aru mai rore ka mala inga. E la ke whakea mai maua. Ka ruai. E a ua ko whanau mai. Salo tane re mai au ka kuo. Se kulo ua. E au ira lai pāua. Whai e ia. O ngā tui. O po mai. Se sue pe whiwa whai ai. Ngai e lau taimi o te irua pa mai te au au te whipu. A o whai a koe ka penga mai ama so sola mai loa. Pai la waro fefe o skanga a mai tuore ainga. Ane kere la sa umoni maua wafunga tira fia tone le se upunga ke doa. Ai wha maria ka whaftai. O mai maasangi me tamama tina. Mine le ngalo oi. Anti pola. Levo se ainga ne yutel vau. Se ainga whakaikele mo mea uma. Ngai lea se me ke mawhaia pēra i oku whaftai. Ai ko kero fa piko ya dan. Awara ka ko kero fa ko kere ke mai se fanga o ko fa mai dan. Ya u ya idea. Ya fa mani ya ko ka ko fia. Pa wanga mo mo ke me fa ya. Ai se u potone nganga. Sa penga si saro atono wa saure lang fa tai ton. Ya ria ma ave ma ka mai se kudo. Ave ma ave ngolianga. Dan ya ya Maria foi o consiga até ya oi ele garo oi e foram os paleo que ya ya varo falo kai no foi pese kai ainda uma mau ainda saca o se culo kai ka umari mai ngai ya se fia ton kai mani mai Soy fua, mai manguia. Ia, mori atu nganga whaftai tele. Tina ia sau bangi. Ia, tainane fo'i. Hoi latu umasa tutu lai le nei. Aso, lau whai mori bau, ia wan maftanga. Ia masunga ia dan, mori atu nganga whaftai tele, tātou tina malolo. Ia mo mata, mori mau mata ngō fio le nei aso. Ia vea mori mau e whaima. Ala e mawairi fide bu, tina matu ia sau mangi, ia whape foi lai ngā toa.
Ia manatu I lela whaau le tātou saudinga. Ia tātou pese I le atua le pese o saudia le au whai pese. Te balo atu mai whanau tele, sunga whai a onga, ko nisi whawhai au I kanana fau, sunga I a tau tapsen, I a wali whai tau wina o le tuspa ia. O le whai tau wina o tuspa ia, tusi whirwhiria mai le whenga inga fau, e vangelia mātai o lona mtau poe wha, o te whai tau wina mai le whai upo sifuru ma le lua. Se ia whaangata mai le whai upo sifuru ma le ono. Mātai o mata upo e wha, o te whai tauina mai le whai upo sifuru ma le lua, se ia whaangata mai le whai upo sifuru ma le ono. Whaafonga maia, ia whionga pa ia le atua. Ua whaafonga Yesu, ua tuuina atu Ioane I le whale pui pui. O na maliu atu ai lea o ia I Karilaia. Ua tuua e ia o Nasareta.
Ua maliu atu o ia manofo I Kapanaumi ua tu matawhanga. I le toa oi o Sepulona mana whatali. Ina ia tau nuu wai le upu al perfeto Isaia. Ua whaapea mai. O le nuu o Sepulona, ma le nuu o na whatali. O le ala I le vai I tala ane o Yoritana. O Kalilaia o nuu ese. O le nuu sa nofo I le pōriuri. Ua iloa lātou. Ua lātou iloa le malamalama tele. O I lātou foi sa nofo I le nuu. Ma le ata o le oti. Ua alua e le malamalama I ate I lātou. Ia whaamanuia mai le tua I lātou whaafonga. Ma le tātou whaalongo ai la nā whionga pa ia. Ia tū mau I ate ia lo na lava vi inga. Nei se ia o I whaavavau. Amen. O se upu whaabawhanawhana. O le launga foi. I le suafu mamali o le atua le tamaa le alo. Ma le anganga sa. Amene. O le amaua le matua. O le matua le launga mai le tusi sa whaita wina. I le nei tae au e vangadia mātai o I lom tau poe whā. A lona whai upo Sefululua ma le ono. O te toi whaita wina. O le nuu sa nofu I le pō diuri ai au. Le ka de si au au. E whapea. Wa o mailo malamalama. O mailo malamalama. Ina wa val au atu le sunga whaia onga. Ia tau lea sa tu atu le va inga ngā ruenga. E whailo atu mai I ma wha mana waina le atua le soifua lana au ona ia tān. Ia sa popole lava le loto. Sa popole lava le loto ono le mawhau atu I le tina matua ia sa umangi. Ia wale pose lilo lela wa ngai atu I le iwa tausanga. Ia o le tatou maftanga I te tono le karisia. Ia maso se taimi ia mate o mai le le nei fale. Ia nofo ale lo matua ma lana tama I le fale o le nei. E pe ona moli mawai a na o tātou tina malolo. Ia ma nisi fo I o pa I o ainga wa tutula I le nei aso. E se le wha maoni o le nei tina ma le tausinga. O le mea lofa le atua na fua ina mai mo ia ma le tamai a tango. O le mea na sa popole ai le loto. Awa o te tali tonu. O salo po nisi lea ma fuanga wa la umi le lo matua. E le po se lilo matua soifua sa mangi. Whianga I foi le tina ma ngase foi le tino. E au te tali tonu. Ia o lona lofa wha maoni ia tān. Ia pei wa a vea lea mala wa moa. E malo si wha fōwina le tina I aso uma. Ina ia wha au le tiute lea le tau singa lana tama. Masaro po lai. Ia tari tono lai si la fia le tina ia mine. Ia le tina fo ia pola. Na fo ia Maria. Le langona lea e sa langona ina e ma uma le tina ngā ruenga. Ina wa maole tala wa ma liu dan. O le teimi whatoa mau mai. Ai tau a wa ise ma liu. Ia e ma te o atu lava whaile sa uringa mea uma. Ia ai sa whainga tau na
longona ina ni na langona e masani ona longona ina i taimi o madiu ia ona o le masani ia wa ia tausanga e tele o mawhai ona ngā due whatasi ma tangata le kārisia ia o masani ma whanawhana lava ma whatanga so se taimi la e whaisa madiu le taimi nei e re whaingo fie a wai moni lava upu la apostolo a whaina si tu tino e tasi o le tino ia e whapena na a whaina uma i tu tino o le tino atoa o le taimi lava le nasa mo le tala o madiu dan wala ngona lava leo o mai o le pongi sa ia ono le mafau atu i le tina matua ia marona lufa wha maoni i lana tama peitai o le tā ua le nei aso ma le nei sao ninga ia ma le manatu au tū wa au mai le tusi au tau mawhai ia wa le nei wha moe moe wo o mai lo malama lama o Sefululua ma na whātali e pe ona ta ua i le tala na whaita wina o itu a inga i e lua sa whai ma vaenga o le whainga malo isa la elu i matu ho nuu ia sa whai mai ia lau popoto le tuspa ia o nuu sa na nofo i pongi sa a sira foi upu na whaita wina le nei tae au wa si i mai e le whai e vangadia ia mātai o upu sa valo ia e le profeto Isaia upu e whaasino i nuu ia o nofo i pongi sa a wa o le vai teimi lava le na taimi sa whea ngai le profeto Isaia ma le ngā ruenga wha profeta taimi lava lea sa whea ngai le ma lo lea isala eloi mātu ia ma whainga tā ma pupua ngā o ngā lewa whaasanga tau le ma losi o le ma lo asuria ia e la tau tari tonu fo i lewa si na fia to tele le mena i uaile le nā taua wa uma ifo wa tafi ese ina asuria le isala eloi matu ia mai le whaafanua le laulangi tangata ia sa nofo i le i nuu nei ona nofo i pongi sa ona walato wa aitino i le mea leo le madiu ma le oti walato na mori mau ai le whainga tā o le mea leo o le motusia o le maaftanga wa tangata e pede i loto ma nganga ia ono le pule whasa wao asuria lewa au mai e mātaio i lana e vangadia e whamatala mai le amatanga le ngā ruenga tāla i o Yesu e rei amata le ngā ruenga tāla i o Yesu i Jerusalema i le vaai i whamataio na amata le ngā ruenga tāla i o Yesu i nuu ia sa whai mai ai a le au profeta o nuu pongi saa o la le tā ua le nā mea wa amata le ngā ruenga tāla i Yesu i le nuu pongi sa ina ia o mai le malama lama o le atua i ona tangata ina ia awa nei toi na nofo la toi li pongi sa a ia la to vai atu i le malama lama le o mai ia mo o atu iai o te manatu e se fe au tā ua le nā mo le nei aso ai mai se foi mo le tina matua i asa umangi e mai le taimi na wala au le atua i rona atari e toi fo i atu i ona au alofa tari tonu lava wa nofo lava o tina sa umangi i le pongi sa ona e whainga tā le maftanga o motusia ma lau tama peitai wa whamanatu mai le a whionga pa ia le atua mo oi le tina wha pe foi le ainga ia mai tato uma
O taimi tātou tena nofo i le pongi sā. E iai lava le teimi o mai iai le malama o le atua. Leo e whaafafonga i le nei aso sa umangi, mori mau mātanga o fie, o nei tina malolo, tina matua, ia ma lau whanau. Wa mo mori mai ai e le ngata lato mori mau e tusa man maftanga matan. Ia au lea foi wa whaasoa mai, ma wha mawhana mai, nei tina mātutua, tina malolo, ma tina matua ia mo tangata uma sa tu la ile nei aso. Mo oile tina, tangata nei wa whai ma sui o le atu o mori mai lona malama mo oe. Ina ia awa nei nofo umi oe le pongi sā. Ai e tali tonu ma le mauti noa, o lea wo o mailo malama. Tina, so ese mai pongi sā, tu ia tāne e alu. O mai a lau tau singa, tali tonu foi, o foi tā malona loto badie, i lau tau singa alofa i atia. E peo na sao noa tātu tina nei, wa le toi popoli tāne. O tāne wa sa o loto, wa ola fia, o nofo ma ata i lana maftanga ma lea tua. O te iroa foi, e re o le mea rea mana o ai tāne. E re mana o tāne te nofo i pongi sāma, tangi au we mo ia. A ia moa lo file mu. Tau lai lau sila i lea tua. Ma nana whaola tanga woma na whai mo tāne ma i tato uma. Ia ma ola fia lo oe. Ola file mu. Ola ma le loto tele. Ola ma le mauti noa. O mai ona te pena e ke riso. Le malama mo oe ma i tato uma. O se upu wha mawhana le nā mo oe le tina. Ia maua pelo malosi. O le a mātou te talo lava mo oe. Maua lo fia tu mau i lo oli. O lo soifua le atua i wha vau. Manuia le pa i o ainga o poto mai. Ia, walu sui. Sui. E le tau whamatala ta maftanga whatever ta mafuta. Ao la iti ta ua. Ai, tu atu pēr se whautuanga mo oe, sui. O lava le nā. Vai le lo matua lea. O matua fo i tā ua. O lava le nā matoi fo i mai tau si lo matua lea. O le mea pito siri o na mata ngō fie. I le sila o le atua. O le tangata e toi fo i atu i ati e ma le loto fia ma le loto mama. O lai maua pealo marosi. E umatu le nā mea fo i mai. Sao e wa ailo matua lea. Ia ma sao e tau tua le kāresia. Ia ma le atua ma lona fina ngalo. O lea o whatari atu i atu oi. Sei whatau nuu lo mena le whai mai nei tai au. O tā sa vari o te whare mai. E te toi fo i mai at. Tā oro sa vari. A wale tau singa o soifo malolo ina. Ai. Fo i mai di sui. Pio. Ia, pe ia wo teimi tau toi fo i mai o nua ma wali tātou lotu. Te roa e wha maongi fo i lua tau singa ta mamatua. Ia ai wa ai lo matua lea. Wha fia lona loto. Ia vea o tau whai ma malama fo i mo lo matua. Ia ai lofa lea tua wha manguia. Ia tau umalava le whanau. Ia wha fia loto lo matua. Manuia le pa io lau fia. Mai se foi tina matua. Ia tina ne foi le su maio tina marolo malo. Ia maripa io ainga le nei aso. Dan, ia. Ia manuia lau malanga.
Amene. Tātou pese I le atua, pese o Saudia, e rau whai pese, alofa moni I le atua. Tātou te talo. O mai a le tasi vaenga o le nei wha moe le atuai. Mātou te wha fo I atu vi inga I a te oilo mātou tua ia ono loa lofa ma le awai mai o loa nganga I le sauninga na whaia nei. A le nei le atuai ia mātou te sauni atu ia mo nisi o wha moenga o a inga le nei aso. O le mātou te talo le atuai ia awa nei tū la fo ina I mātou ia loto I mailo wa nganga manuia me umala mātou whaia. Tau foi se teimi ia mātou te whatau nuu ia le toi sauninga o le atadii ia te talo I la wafio ia awai mailo wa nganga ia I mātou. A le manuia ma le fide mu o la wafio le atua lo mātou tamā.
le alofa whaamawhanawhana ma le alofa sa idi o Yesu Keriso lo mātou dii ma lo mātou whaola e tō tasi. I le maftanga le motusia ma la wafia o ngang pa i ai. Tu mau mai i lunga le tina ia sa umangi ma le ainga atoa. Ma lau whanau loto whaavau i le lau lagi atoa. Nei se i o i le whaavau lava. Amen. Ua whamalo whawhitai le tu aso tai o sauninga tai nane le paia lau whaingaluanga to tofi le atua. Ta ofi lele ua langa nei le tai ai liva le foia tau tai. A wau lele ua papa tonua le whaivau pili le nei tai au. I le sauninga sa alo whaiva tua i le paia lau whaingaluanga. Whai lau leo e whai mawhifonga tau mori moli o le paia o ainga. Whio atu o le whaltua le whionga le maupu i asa mani. Ia tainane paolo mangafa. Ia e mese foi le paia lau fia le nei asu. Lea la tai atu tina malo lo. Atu sa mātua nganga whaafitai e whale au au. E lea ngatonu ina i le pa ia o le sauninga le nei tai au. Sa maolinga luanga, ia tainane le pa ia o lau whenga luanga. Lau si sila le atua. Lea lea ua hangi malul fisanga le nei aso. Ia e whiula e se atuai ia ao pongisa lea o lo oftia ai pa ia o le nei ainga. Ia e meise le tina matua. Ia sa mani. O whanonoanga. E whapea so mātou whamtalanga. Ia, mapu maia whamolmole. E mapu maia e tono le whali e. Ia, se tamwhai e tuaisa mātou whamtalanga. Pa ia lau whenga luenga.
Kam fai mua atu le. Vai malu lea, ia me se foi le. Mea sumalia lea lawa. Fai si umiat ka au kau pa ule suka. Ya, kakalia le. Vai malu male. Ayan me sumalia nga lang au. Vai aku di se vanga ga ko kau mau lalo sukali tama. Ya ile vale lei male ngofa ko kama kua ya ngoa kua me se foile ngofa ko nge ya inga ngalo la ka ia lupe fa lele kaulanga soifua ya me se show mako kinga makua ya sa mangi nge kuaso ka afi lele wa singa le ngalu inga wa emol manguia Whakama soali inga ngi ka au pe ngalo ye lau sunga tai tai. Ka ngangen pa ia lau whinga luenga. Lele wa sila le li ngi ka au sila alofa mai o ngole. Sau nginga ia meise ia whangongoanga. O lo ufkia il pa ia ngi inga meise kinga ia sa mangi. O lo mako kakalo.
Ia ele se manguia e maua ia inga. Ala mako kakalo. Ia lilingi whaua. Whamangianga mai le langi. Lau songa le chai. Songa le whawhengainga mai le whatua. Ia au kako mafuka i ngei vai kau kongo ngei ngu. Ia malu le ea. Savili. Ngā kaifale ma le wavao. E kau kua inga le whao man ngaluanga le kua whapenga inga foi. Pa ia lau whaingaluanga le aso. Ia mai se tina malolo, manu malo. Ia uma whaion tātou mafuta. Ia tauwhi ia la kau whai aku. I le pa ia o ainga. Le ase whaifua. Au se kau mawhainga foi. E kau anga whai kau angi ai. Ue ese mea lofa ki ngā ia sau mangi ia mai sele. Il pa ia o ainga. Ia onga paolo mau ngaf. Ia le kala mai o au, pa ia o lau whenga luanga, ia mese le sunga le whawhengainga. Ia alo maia. O lau whakamali lea. Ia, o lau whakamali lea. E wele. Suinga e seid ka ala meleke. Ala li e palangi. Ia, la mom safol na fa vela mali. Ka pai pai. Sua kersua ya woyele. Pusa mangule o mai ang fa ku apa inga. Ya, momoli aku le. Mengikio kemari. Ia, ole ko whawhoi lea lau sunga le whawhengainga. Tau kong. Mai le ko whae mai kong e silsila ku umai. Kala mai kong se i silsila le. Ia, o le tau whalna, momoli aku le, ko whangai le mea lofa lea, ia kasi le Afrika la. Ia, lea whaua, o iei lau kaikai, lua pusa mangu, lua pusa ia al moanga. Awe ka vali. Ia, o mikanga foi o ngei ainga o se kasi o lupe whaalele. O lo iai kong o lo mua. Au ka winga alo mo whangau, whiau mon ngaluanga le kua, sunga whai whiau whai aonga, whawhitai, ia lau sunga tau, ia lo maia. Whakamali lea. Ia, whakamali ngā, iong ke unga masangi, a mom sanga o a fōha kumal kausala, sua karsua, ia wa el pus pisup. Ia le ufkai foi lea, o le whaaloalo na. Ia, sa ili fusko whaale, sunga le, fai whiau whai aonga, ia loko whalea. Mamoli aku i le mea lofa lea ki ngā ia sau mangi, e whasa lau kara. Ia ua iei whai lau kai, lua pusa mangu, e lua pusa i on moanga. Ia, tina mine, mika mikanga ngei ainga, o ngā ua mawhai un kako mafuka ngei aso, un mako whawhikai fo i le li. Ia lo maua pele malosi a ke oel tina,
po fea lava, po ingei po i fafo, ia ma kou ke kausia lava oe, whaftai le ua, a vea le a minga o Daniel ka kou kamai le langi, ia mango avango ka kou koi whailoa iai, ia o lau whakamali lea, tina ia mine. Ia whatamali nga o iai le, suinga e seid ka la meleke, ma le ie palangi, a mo am safo i lea ua fau aku ma le kausala. Ia so ka sua o iai foi le sa mango ko sivi o mai ko painga. Ia le ufka ile. Ia o ko fa foi ile. Ia o to fa foi ile. Ina ia mine ia ole te tusi le momoli kwa ile to fana. Ia foi mo lau tai ia kasil pusamangu kasil pusaya. Ya, tina malolo polotaya ya lo mai. Ma ko kile ka ia I fale ia. Pa ia lo fenga luanga ia meise tina malolo tato ainga. Ya whakamalin nga a mom salea. Fo aku ia suakat sua foi o ia il pus pisup. Ya, ole ko fafo I lewa ka penga inga mo tina malolo. Ya, ko fan nga mo molia foi ke kusila lua salau kala. Ya, o ia foi lau kai ya le kasi pusamangu kasi pusea. Ya, tina man malo ya malia ya lumaya. Whakamali lea. Ya, whakamali nga le momsa lea. Ele favela markal pai suakat sua mo ia il pus pisup. Ya, ko fafo ilea. Ui mai kong le kule o ye kilo mai ya. Anga nga I o ngaka le ave yel fa lo nga. Ya, mo molia foi ke kusila. To falna. Ya, le fo yele kai. Kasil pusamangu, kasil pusaya. Ya, sungalawa o ya meke, ya lumaya, kam fayakule. Ya, ole. Ko whangar sungalawa o ia mek, molia fo ile, me lo fale al kikus, ia foi lo kai, ia lewa ia le kasi pusamangu kasi pusaya, o ia lua pusamangu lua pusaya. Ia mai se ko whare sungalawa o ia la sau, ka mamukua, ia la sau.
Ia o ko fanga le sunga le awa o ia le sau. Molia foi ke kusi le lua se lau kala. Mai markai kai. Kasil pusamoa. Lua pustuna. Ia ui lava lo aurangia ia kungu mamau le sunga le awa o ia fai metonu. Ia mako ke le kua ilalo langa whainka mafuanga kau ia meisir sa ilinga malos. Ia o le kofalea le sunga ia fai metonu. Ia o kofanga sunga ia fai mekongu. Ia o ke kusila. Kua kuai ao lau whainga luenga. Ia o ia e man kai kai. Ia o mai au ngā kāpengainga. Ia, pa ia o whainga luenga. La kam whai aks whaalualo lea la whainka le whionga ki a konkoinga. Whionga mapu, ia o lo iei fo ia kungu mamau o ngau sa iringa makangi. Ia whakamali inga. Ia o la mamsa fo na wa fo aku man kausala. So kalsua ia wa iei fo le puspisupu. Ya, moli aku mangiki leo kemari. Ya, moli aku foi ko fale le fiongal ki a konkoing. Ya, moli aku foi ko fanga ile ke kusila lima salau e foi markai kai ale fiongal ki a konkoinga kasil pusamangu kasil pusamoa. Ya, kako whakase foi ngai aso mai. Kako Paulo ki ngā makua ia loi maka. Ya, kai oia pola. Ya, whakamali lele. So mako Paulo, so mako whamalmalunga. Ya, ki ngā ia loi maka. Ngā wo iele suinga maung ke unga. Ya, la mam sa foi. So kalsua al puspisupu. Ya, ole ele momoli e kwai whaaloalo lea, miki leo kamari. Ya, ko whaalea. Ya, ko whaanga, momoli aku ke kusila. Ya, o iei foi malau kai kai.
Ia. O sunga la o meke. Ia wa fa pa ia ngi keu i se o pa u la inga ngi. Okay. Se yung sai mai ya fa molmole se fa uma kwan mako. Proklama le fa molmole ya fa malunua kwa langa wa. Pa ule lau lau. Ya mai se ko lang. Ya mai se ko fa le sunga le wa yang umela. Ya ko fa le sunga ya. Sunga le wa yang umela. Molia kurke kusila. Ya, mai se ko fa le sunga na wa ya sionga. Ya, sunga ya siona, ya lo ko fa nga molia foile. Ke kusila. Ya. Meke ya kau ko kula po le ase. Me o finga lo ilo sunga la wao. O kere pe ka usava yelanga e pula la usava ile ieri. Ya malo faftai. Ya wa mai ale la sanga peonga alo faiva ile pa iole. Ngai kuaso ya ai. Ka fai mai le ka ko vai malu.
Ya. Meke. E felisi mea o pau, mele le ngaile. Pa maruluak. Le se kam fai aks fa lo alo langa fai ka ia. Ia lau fai pese a ngelu lenga. Pese inga sa nginga ole. So ya dan ya o whakamali le lau fai pese. Ka yo ya tama. Au ma fai ki nga ya ki le sa. E uso alving e mongi mo le alofa moni. Ya o whakamali inga lau fai pese. A mom sal na. So katsua ya wayele pus pisu pula. Ya ole. Molia kul fa lo alonga ile. Mangiki o kamari le. Ya ko fa foi le la foi pes. Ya ko fa nga mo molia kule. Ke kusila me lo fa le mo la foi pes. Lo se la kala. Ya ye foi mo ko kai kai. Lima pusa ia. Lima pusa mang. Le fa inga ol mea loko I falen mea nga o ke pone. Vai uma upe mika nga ave uma al pulo le me question ke wole sa ingia. Ya, ole whakamali lea. Ka mama kua ia lai kiki. Ya, whakamali lea le. Ma ia lai kiki. Whakamali nga. A mamsa so ka sua fo iwa iail pus pisup. Ya, ko fa fo lea. Ya, molia kun mangiki leo kamari. Ko fa foi leo. Yo, molia foi leo ke kusida. O mga kua o ngi fe filoia me la langi ma me pa iari me ke la nga ue fa pa I maile. Ele pule le immigration ya la fa lo fingalo. Ya o fa kamali ile. So al fa tonu. Musu mailisia usava ile ka ko nga ya pasia umai unga fongo nga wo mga vak. So karsua nga wo yel pus pisup. Ya ko fa foi le so al vatonu. Au ke ka o pe mama fa ese yar ke kusi al pule le immigration ali mek. Ya ke kusi la.
Fuanga ngi ka o pa ia lau whinga luanga. Ngā lo la le ka ia ka ko makua whalenganga. Sunga fwoi whawhengainga man whaltua. Ia ka ngangi fwoi ki ngā malolo. Fwoi le masa mako whamkalanga la se kou sila. Skanga ngā i fwoi se whai ngi aso o kau whai ki ngā ia sa umangi ai meisel pa ia o ngi ainga. Ia lo sila le kua. Whai wole so o lau pale o le au lau kiki. Ia lo whai le kua. Fa mangalo so mako se ngi aso. Ngi ka afi. E so mako kau whinga. Ia se keimi tama. Ia la se keimi o saunginga munmuli o le akali. Ia mako whronga ia kuia. Ia pa ia o lo sunga le whawhengainga. Ia molong koe saunginga. Ngi aso ia la mako malolo aku. Whaftai. I love you, sister, I miss you, brother. Auntie, uncle, papa, mama, pele lava oko, ilo wanga. I find a car, uka ko vala, le mafukanga, mafanga. Seu lava leoki, wa ia kakanga. I pule lava leku, yonga kanga. Manuela malanga, Manuela malanga. My money, your langa, then leva. Shauya, ise po. Failo mai, lo tino.
solaise mai lavele ngaloe mai lavele ngaloe manuela malanga manuela malanga mai mandi olanga bene leva levala Shauya ise bo Failo mai lotino Shauya ise bo Faina uminuina awila fidi awo umoto yeva satele my love ngalo oi my love ngalo oi manuela malanga manuela malanga Failo mai lotino Shauya ise bo Suele moanga sa ile vau sa ile pofa kali au fia falongo absoleo Pau ngai yo langa ele kumau mama o pe anga kama fuka yo le papa pau moi mala I kuma mau moi mikinga fa wa o mai lo boki au ngai ngalo sa fungala au be ia so wakali o aso foi wakali yo ele li o ele kalima o le pule o aso markanga ka fo o aso markanga ka mo lo foi manga pe kale kai mi langa pala au mo ka ko Wanga sort foi au le langi o ko foi makani wa lu foi le lai le sami awe kuma mau I kange wa sau le musu la upele ai le wa se uwe oh iwe in the futana umo tusia oyo la uo o la ukai mangi pele loko fia falongo absoleo Suele moanga sa ile vau sa ile pofa kali au fia falongo absoleo Vai au ke kangi ngopo anga siliolo le langi au ke kangi o nga mafukia nga wala foai au ke kangi ko ke koe mafuka ia ile kaimi au ke kangi o wala au Yesu o yo le kali Manu
kaua se konge minguke o i kula o no wola o le o ke leilo e kaua aua ke ngau le oa spend time with family and my zeo makua aua e leilo e kaua le kei Ele moa, saidi le mau, saidi le pofa, kali kali au, viva longo absurdo. Tua maita, o tu mawita, ilo fatu. Boma, tate tala no ai.
Ya, fasisa ko kako ainga malolong sai. La fainga ile kalingol sua male. Au kengal pa ior kako ainga ya ai. Ngaso solo mailor kako ainga mole fa mavaianga. El fuanga ya por Sefululua ko o mai fai au. Ke fai ko saunginga ole. Ole kako akali. Ya ai meise longa falausinga. Ya fasisilanga le mol kako ainga. Ya keming mai fa mavai atan
Kai. Le mafutanga ia ula bia fa avava ua etu ma ai ya au o mea umana ole atua na te fa au le mafutanga ua motu si haina bea Ufuringa ilinga loi lono toi so o se asu Le makutanga ua motu sia ina pea Ua peia se upe ua whaamile atu ile ea Bengo tole leo no alofa ile umapia Ufuringa ilinga loi lono toi so o se asu Le makutanga ua motu sia ina pea Ua peia se lupe ua whaalile atu ile ea Bengo tole leo no alofa ile umapia Ufuringa ilinga loi lono toi so o se asu Manaya lelangi hele toe fa ano petinga manaya lelangi hele toyai onifa tofa fa alongo ile ai manaya ole tuanaya faya Oni auro
Suilefaiga tofa. Wataua soile masiasi wa ole tiufa amatala talule alofa ua to atoa pele ne ingaloita isaufa aswa pele ne ingaloita isaufa asua etumanu aelilia ilefeanga inga uaosia ne inimovave esemiti poseli lo fa alilo fa anauna tuya oela ulupe uangatailo ufa amoe moe la ulupe uangatailo ufa amoe moe Wapei ose ilefonasia ibanae le malosi olo umana o uavilivili fa amanuma iluma opua se ia tu ole fetua matausani mai manu vavea ne ilia ina upupe atamama la ulupe uangatailo ufa amoe moe pelea ne inaloita
fia. Wasa foi ua whanua nua. He yaitsen mi ua ata. Ole tai mi wa maningi loi bata. Ua moa tu ole malama lama. Hai ufi tile apungisa. Mai mau peana lele oti. O mafutanga wai uile tangi. Uteleilo aina lutai milene. Manuela malanga fatasi malu ali. Sefilo ilani. Talo fai nai ainga. Ufana fa apia matua. Ua o tia o langona. Ua he moto mawhauwhaunga. Ua moa tu ole malama lama. Hai ufi tile apongisa. Mai mau peana lele oti. O mafutanga wai uile tangi. Uteleilo aina lutai milene. Manuela malanga fatasi malu ali. Sefilo mai mau peana lele oti. O mafutanga wai uile tangi. Uteleilo ai. Sefilo ilai. Ula upenina tangata le melo fasa au mairunga Ngwa etoi mo atu atu ngwa manilango na tutui matinga Ai se a e ngwa onwi nungai ai ilende iku ngwa ona Lo se vai kofo etine ai olene fangata ai o te ono sai per malelo totele e wile fiava ai tasia wile pele yo yo
timbunga mai ia o le lani o te lenga te pepepe o te tani aua uai ai a u angelu lau te leo mai a te a I tani uma o samali o ke sa ili oi le pele I au mapo e ui ua e an o te fia whaalongo tasi I so leo ma opo ia te oi leo te ala e pei o se miti a o umoe lo fatu sama lepe ina ua o ilo te le treva aia o ia so uma ele ano amai o se failo o te ilo ai o lo o e ai prema o ile nei taimi ato ai o te ono sai prema lelo to tele e wile fiava ai tasia o ile pele yo yo te lo e a o le fa aola anu via o la angelu ato mai timbunga mai ia o le lani o te lenga te pepepe o te tani aua uai ai a u angelu lau te leo mai a te a I tani uma o sabali A whai fone le la ilona no foanga Ma pongi sai uma ole nei foa foanga Ele umio na mo atu mai le vali mo limo ai te fo I mai o ia malama lama Mai maua pe anga whape ngale kako ngai malanga E iu malama o mea I le pala pala Kusa pe eke maua o le poko ma le oa Kau ke kau whaifango uma I le ala Ele ai o se mamapa ua o na o le lale tino E manilo e ai o le anganga na foa I ele e lilo Le ola e whaapapau o longa kaui O lo whakali mai mo e maa u se tilia a wale kangi I nora pepe tele I sola Na koa I mai e ia ma whafo I oe I a au o le whaola Whaalolo au apa au ma e kakalo mai E mangu ia le ngei wholaunga mau ki whinga whingau I ai E ui lawanga e sa vali I le vanu o le atale oti E tele fefe I se mea e tasi A wa o lona la au ma lona to o to E wha ma whana la angelu I nora alu ia o I le langi te ono sai pe malelo to te le fiava ai tasia o le kele yo tengo e a o le fa ola anu via o la angelu a to mai timbunga mai ia o le lani o te lenga te pepepe o te tani aua uai ai a u angelu lau te leo mai a te a I tani uma o sabali a to mai timbunga mai ia o le lani o te lenga te pepepe o te tani aua uai ai a u angelu lau te leo mai a te a I tani uma o sabali Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day
when you weren't around, you were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry, we cry, we cry. So many friends you left behind, so far away. And once you reach the heavens high, ask that you remain inside, be our angel watching from afar. I'm crying now, just wondering why you had to be the first to fly away. Oh, just understand we'll never let go. Your legacy will live forevermore.
love you and we miss you. Why-yo. We cry. How can you deliver your customers a memorable and seamless payment experience with financing options that help increase sales and ultimately grow your business? Give your customers flexibility with more payment options. Leverage Synchrony e-commerce solutions directly in your e-commerce platforms and across all eligible devices, and put the power in your customers' hands.
What tomorrow needs is people who don't give up, who see promise in the future. WGU can help you earn the bachelor's or master's degree. Flowers, I lay next to you. Always a sign that we miss you, but we know God needed you more. Your smile, oh your smile, I'm missing. Your smile, and I need it in the morning. Rest in love, love, love. Ooh, rest in love, love, rest in love, love. I sit right here thinking, always pick me up. You will always be in my prayers. I will never forget the love that you showed me. Rest in love, love, love. Ooh, rest in love, love, rest in love, love, rest in love, love, love. Ooh, rest in love, love, rest in love, love. AMDA College of the Performing. Silene olanga a olene uavala au ina oe e o valota uale
o wha solo solo na whauwhaunga. Whipula whi mai whitu o le langi. Angi malu mai le matani. A o utu matangi. La upenina ngoto atu la ulupelele walele matu for ima for ima Tato e fieva aia tu Isi o tino e Po o feo e ai Ta mai tala sio e la ngona mai Ta fia la ngona nule o e Po o feo e ai Ta mai tala sio e la mai Utimana tua long masan Pe a umana tua fiafi E whaai u i se upua popo au i E te whai mai lava e alofa Alufati so sektasi Po ufea yo mai aile nei lalolangi La ufana upeleino La auto fea la fani Ya mana tua latina peleino Longa mali umatangi For ima No utama peleino For ima To feel the aya To feel the aya too Isi o tino e Po o feo e ai Ta mai tala sio e la ngona mai Ta feel la ngona loli o e Po o feo e ai Ta mai tala sio e la mai Tulau e whakatulau Whakamanga no mai Te tamana i na vai vai Ngotoi o te moan Ni he tonu te tautoi Toke lau Ya, koe whamngaku aku ngaku ainga e ise e lei whamawai a dan koe kiki lava ka umani whaiwhi au ia o whailo lea ia o le koe sauginga o le kako akali ia kako apungoa ngia kako ainga ia e kako saungi molo koe sauginga afkai So if
mai tala sio e lora mai tumi si lo dio o feo e ian mai tala sio e lora mai tui e te takua kakau kai langa kita ko te wanau tui e te takua kakau kai langa kita ko te wanau Yeah.
so ufia fia. So for you, I follow, Hey, it's me, ooh, oh, let's me, why my nigga, Lord, ooh, I'm more to all in my lama, I do feel till I won't decide. My Okay, so we closed the doors to the opportunity that Tony and I shared at the AI Advantage Summit. Benina tangata le melo fasa ang mailunga Wai tamo atu ngwa manilango na tutui matinga I say ngwa onwi numaya ilende ipu ngwa ona Seba kofo Etine ya Olene Fangata Ai ote ono sa Ipe malelo totele Iwile fianga Aita siya Wele pele Yo yo Tengo wa ole fa aola Anuvia ola Angelo I told my
Timbunga mai ia olelani o te lenga te pepepe o te tani awa uai ai aku angelu la te leo mai a te a i te ni uma o samani o te sa ili o le pele ia ma o iwi ua e a o te fia whaalongo tasi i soleo lau oi a te oi leo te ala e pei o se miti a o umoi lo atu sama lepe ina ua uno te lepe va aia oi a so umai le ano amai o se failo o te ilo ai o lo o e ai te ma oi le nei tai me ato ai o te ono sa i te ma le lo to tele e ui le fia ma ai ta sia o le pele yo e o te ilo ua e a o le fa a o la anu via o la angelu ato mai timbunga mai ia o le lani o te lenga te pepepe o te tani awa uai ai aku angelu lau te leo mai a te a i tani uma o samani A whaifone le la ilona no foanga, o pongi sai uma o le nei foanga. E le umio na mo atu mai le vāli mo limo ai te fo i mai o ia ma le malama. Ma i mau pe anga whapenga le kakongi malanga. E i uma lava o mea i le pala. Kusope e ke maua o le poko ma le oa kau ke kau whaifango uma i le ala. E le ai o se mamapa ua ua na o le lale tino e manilo. E ai o le anganga na foa i ele e lilo. Le ola e whaabau o lo makau. O lo whakari mai mo e māku se tilia a wale kangi i nora pepe tele i sola. Na koa i mai e ia mawhafo i oe i a au o le whaola. Whaalolo au apa au ma e kakalo mai e mangu ia le ngei wholaunga mau ki finga fingau i ai. E ui lavanga e savali i le vanu o le atale oti e tele fefe i se me e tasi. A wa o lona la au ma lona to o to e Time
I'm about to show you the coolest driver in the world, the all-new Hammer Turbo Air. Check under the cover. This thing is mad. Manaya, manaya, lelangi, hele toe fa ano petinga. Manaya, manaya, lelangi. Hele toyai onifa tofa Fa'alongo ile ai manaya ole tuanaya faya mapulea Vai mai ona vai ma na na ya ona la savali epe oni auro manaya manaya lelangi Hele toe fa ano petinga Manaya, manaya, lelangi Hele toyai onifa tofa How sweet is the heaven. Leave all of your gifts behind. How sweet is the heaven. There'll be no more tears to cry. Awa te fefe. Wau ne kua mua ma ne mekuri. Ne ola nei napa sa o motu. Wha auta fo. O te ola e whakakau lava. Ia te au fwoi ki o te oti paseo. Wao no le pule tonu le atua i rona rupa tunu a tele. Wawi na tua i a tia le nganga. Na te ringi po le tua ngane fo i a taon. O leo tato tu i na tua i rona tino i le tua mau. Disconnected. O le ele. O le lefu i le lefu. Ma le efu i le efu.
Tātou te tali tonu, ma le matua wha moe moe le toi tui le ola wha vau. Ona o lo tātou adingi o Yesu Keriso. O le nate di ua tātou dei tino wa leanga. Ina ia whaia e whātatau ino na tino mata ngō fie. E tusa ma le mana na te mawhaia o na whato i lalo inai o mea uma ia ti ia lava. Le ke risoe, o oe o le tupu mamalu, o oe o le alo e wha vau le tamaa. Na e manu malo i le ti ngā o le oti. O na whaava no ina lea e oe o le malo o le langi mo tangata whātua tua o malawa. A muia e woti, o e woti o i lea rii. E a mata i leo na pō. O lea lava o whetalai mai ei lea nganga ina ia lato malo lo ia lato ngā ruenga ti ngā. A wafoi o a lato ngā ruenga i muri muri ate i lato. O na foi lato te au na ia ti ia. Lato te vava ai atu foi ono fofonga. E ai foi o lato mua unu i ono suwafa. Ka tātou pese i lea tua pese o le ma lor vi inga di masfunu matasi. Tātou talo. Lea tua siri siri e se. O le maniwa lo walo pele o Yesu Keriso. Whātou i lalo ina i le oti. Kolona malo longa i le ori ori sanga na whapa i e ina itu ngā mau ta ngata pa ia. Kolona toi tu ma malu a mai ai le ola ma le ola atari i le mana malama. Mātou te ole atu. I e talia mai la mātou whaafitai le lava. Ono le nā manu mālo i le oti ma le tunga mau. Na ia saunia mo i mātou ma i lato uma. O e o le moa i lona tua. I e tau kia i mātou i mātanga whaakadau pātasi ma i lato uma. O e o loo si o mia la o kia i lani. I le ia pātasi ai mātou ma i o le toi tūma le ola. O le o loo toi tua pēa. Ma o loo pule au au pātasi ma la o kia ma le angana te ia. O le atua tō tasi e whaakadau. E le aise ngata ama. O le pile bufo i mai le atua. O lo sinsiri lava i me uma i manatu i ai. O leo leo ina ai o tō loto a toa ma o mātou mātou whau. I le poto mo le lofo le atua ma lona alo i Yesu Keriso lo tātou a vivu. I le malmanuia o le atua le tō ma le alo ma le anganga ia. Ia ia te o tō pēr lava i aso uma i le au noa. Amen.
Lelo malanga tai. Oke, kau pilih kulaso lelo wa. Malanga leo le tua. Lele koe wasila maimoan pa ia o aina ni kulaso. Luega sa fika i tua iai o sua tatai. Na mese pa ia o lau penga luenga kopu le tua. Lele koe wa makala mai langi wanga ni asu. Eso mako mga ko wanga iyo ka mangyanga. Malanga taan mani pale kongo ni ainga. E fokwa i mai munu no suwa patengainga man pa iyo ang pringagang kopi ele tua. Kaya leo so mako pagkalanga. Ya, mafu maya. Yo mauka kaya kapaya kwa sa mako pagkalanga. Mako kapaya na sili. Kalau waktu aku dah kali hilang waktu amat mau, rumah ni cuma ini, aku kena masuk solo, awal ini, awal kata usaha, yang mana tahu, nak kata ini, cuma kata ini, sama mana orang kata.